Tuhoi lemkhai rabo haise takum kaguang loilujiu, kum kasan palanboga paopemainiu, chapiuniu, chaganiu phungjanjiu takum kasan changibo lemme. Haibo len haise takum 2001 Manipur Republic Day ga All Manipur Cultural Dance Competition ga first haise winner haise lumibo-e. Kum 2006 All Manipur Cultural Dance Competition gadi haibo len hai lenkhaijiu winner haise. Haibo len hai takum 2017 State Level Sangai Festival gadi government haisiniu invitation daojiu lenkhai-e. Kum 2017 All India National Carnival Festival, New Delhi ga haibo len haisidi Naga maisum thiujiu represent thiukhai-e.